Ambil bacai. Ah, lu ganggu orang lagi kerja aja. Sekarang tanggal, bulan, tahun berapa dong? Tanggal 26 September 2020. Tungguin-tungguinan lu nanya-nanyain tanggal sama gua. Cepet banget ya? Emang lu udah gajian? Kagak. Lah, terus ngapa emang? Itu lu udah gali sendiri. Astagfirullahaladzim. Emang lu kira gua mau mati? Gali lubang sendiri? Elah. Nah itu lu gali buat apaan? Ini gua lagi tipes. Biar otot-otot lengan gua pada gede. Itu fitness. Edah, biji congklak bisa baik main plesetin mulu. Itu plesetan, Upet. Ganteng. Iya, plesetan. Kayak muka lu yang suka nakut-nakutin manusia. Itu setan, getah pisang. Bye-bye dong, jangan asal gali. Lah, emang apa? Takutnya kucing kepedean. Lah, kucing kepedean. Bagaimana beritanya sih, Pet? Ceritanya, dengkul Anoa. Iya, bagaimana ceritanya? Lu jangan asal gali aja. Ntar kucing ngiranya tuh lu gali lubang buat dia berak. Kan sekarang pasir lagi susah. Ada pasir buat bikin kopi. Itu gula pasir, dandang hitam. Kasian banget gua malu. Lihat lu lontang-lantung begini. Ya, bagaimana, Pet? Lamaran udah gue taruh ke sono, ke sini. Ora ada panggilan. Kuping lu kali ada setan budeknya. Emang tuh lamaran lu taruh di mana? Oh no, di kulkas. Biar awet. Lah kagak sekalian itu lu bungkus daun pisang sama lu kasih daun kemangi. Lu masukin rice cooker dah. Itu mah bikin pepes, Pet. Kesukaan gua itu. Au ah. Marah kali. Udah, mendingan lu jadi bodyguard gue. Tapi gajinya ditentukan seberapa loyalitas lu sama gue. Gimana? Ya iyalah, pakai ditanya loyalitas gua lu. Kita kan kayak lem Korea sama jari. Kalau udah kena, susah dipisahin. Yaudah bentar ya, gue siap-siap dulu. Upet lama banget. Katanya mau kerja. Wah, datang juga tuh pucuk puyuh. Widih, ganteng banget lu kayak lurah kebun singkong. Ngomong-ngomong, gua harus ganti baju juga nggak nih kayak lu? Gak usah, percuma juga nggak ketolong mukanya. Jadi tugas lo cuman kawal gue, arahin dan buka jalan buat gue. Jangan lupa bawain bangkas gue ya. Nah, gua demen nih kalau bawa-bawa duit. Ya udah, mana sini? Nih. Apaan nih, Pet? Itu berangkas gua. Ayo jalan. Kok jadi gini ya?